Tá seachtain nInnealtóirí á chealúra an tseachtain seo. Bhí me seagus mo chuirde ó scoil Póla4 ag fólam faoin innealtóireacht le Lego. Labhairt mé le mo chuirde chun an dúra mí ág. Bhí an go bhaid tá innealtóirí an cuairdiú agus fuair mar amach go leor faoin innealtóireacht freisin. Hangilm nuair bhí man ag imirt leis an Lego, bhí man gin rudaí difriú leis. Bhí man ag imirt le Lego ag fá rudaí amach cé le bhreacht go mágan nílan is sin bhí man breanú tríd an microscope. An rud is fearr a hangilm ná breanú tríd an microscope. Mar bheannach tú an ggéirbhreach rudaí ag sa bhreacht go feicil. Bhuailm sa bheith mo innealtóirí amach anseo, mar se an simúil agus spríúil. Agrú an lá seo anas gomach deis ag na gasar a bheith a caint le na hólaithe agus freisin gomach deis ag na hólaithe a bheith ag éisteacht le na tuairimí atá ag na gasar. Tá sé tábhachtach dún go mbeidh muid a clistal go na báistí sin agus gomach rudaí curthar fáling gaeilge dóibh. Bhí go leor le folam an ag an gradlan Lego den seachtain innealtóirí i mléana. B'fhéidir go mbeidh muide in an innealtóirí amach anseo, ní bheocha sad, nó ní Nuacht Cúla4 Inis Mór.